Udah digeprek udah lah. Lah. Iki nguit niki. Ini doang imun dia. Biasa. Ada. Ini. Kodean tekan anu nah. Kodean ranggut itu, geng. Ini dong, kentok. Lalu, ini. Ya, pakai cisina. Kerjaan mokoh ini, oh, kelegot. Yuk, menuk mending, Bos. Tipisan imun teh. Ini bu, penciptaan anu. Itu kembah lagu. Keempat lah, Pak Jo lah, coba deh. Sebelum malam. Kode-kode iman ya. Harapan bekadu. Iya, dia pulang kungkum berarti dia. Iya, masa jempol dia. Yang ganggu perang. Aset. Rezeki dia. Aset kungkum dia kan, jempol. Ya, bener. Ku salah injak bebas perang. Mau iya doang nih dah sumpah tuh aja. Kali tak cari. Jangan dia.